Tunia isei diu thusim hi thusim tahtah ahin, Vietnam gal laiya kum 20 atah numei chapang khat thusim ana sei u hite. Gal le tol akisei phat le country ahilouleh gam len tahtah hon amaho phatchomna dinga ana tosot u, amaho khutnung ana jao ji ahin. Hiche tobanga chu Vietnam gal a jong hi USA le China te khutnung ana hi kit in ahi. Thusim ana sei pan u hite. 2001 kum ahin, local metro sung khat ahin thusim akipan in ahi. Max kiti pasal khat hi atou pumin a imun ahile, thakhat nin ahung khangin, aman jong avet lele le Asia mi numei khat tou chu amutan ahi. Aman jong ahet khah mi khat toh kilou asah jeh chun aveden tan ahile, thusim chu North le South Vietnam gal lai ahung um in ahi. Max le aloi sepai dang ho chu South Vietnam a jan patrolling ache uvin ahi. Amaho hin Viet Cong kiti tribe ho chu ahol u ahi. Ajeh chu Viet Cong te hin sepai dang toh kitho a Max le aloi sepai ho chu adou u ahi. Max le aloi ho chu gamlah a chun jan thim noi a chun ache jing uvin ahile, Max loi ho khat chun Max koma, "Nakeng nalhona noi chu lei kahom um hinte, asunga ipi gin ham khat kaja e," atin ahile, Max in jong, "Viet Cong hon amaho panmun dinga lei kahom avu hinte," atin aga ngaijin ahile, thakhat nin agalte chun ahin kap tauvin ahi. Amahon jong akikappi uvin ahile, Max chu hiche lei kahom sung a chun akhelut tan ahi. Chomkhat jouvin agalte chu athagam phat uvin, a captain pau chun Max chu lei kahom a kon aga kaidoh in ahi. Chomkhat jouvin ache pan kit tauvin ahile, kho jong ahung vah tan, koima akitong kha umlouvin gamlah a kon ahung potdoh uvin khosung khat alhung tauvin ahi. Chuin a captain pau chun Max le Brownie kitipa koma chun, "Khosung hi gave lele lhon in, ajo khat le galte ana um khante," atin ahile, Max le Brownie jong khosung a chun agavah le lhon tan ahi. Khosunga um chapang ho chu akidaipi lhon in, akichetpi lhon in ahile, chapang ho chun neh ding haithei ahin pe uvin, amanin jong aga kilah lhon le, Sergeant Tony chun haithei chu alah peh in, "Namoh thi nom lhon lou le mi thilpeh moh neh neh lhon hih in," atin haithei chu apaimang peh tan ahi. Max chun, "Chapang neocha cha hinalai, mi tha ding lunggel jong nei thei nai hih uvinte," atin ahi. Chomkhat jouvin aloi ho toh khosung mun khat na chun akichol uvin ahile, thakhat nin Brownie kitipa chu thalchang in ahin sep kha tan ahile, agalte toh akikapto pan kit tauvin ahi. Sergeant chun Brownie lol a thisan pot chu akhut na hi asip chah in ahile, Brownie chun, "Katahsa hi iham khat," atin, "Kahai thei poi," ahin tin ahi. Chomkhat jouvin army helicopter ahung in, Brownie le aloi ho chu gangtah a camp langa apui tauvin ahi. Chuin thusim chu army camp sung ahung um kit in, army camp a um sepai ho chun, "Brownie chu itobang tam?" ati uvin akidongto soso uvin ahile, Sergeant chun, "Athisan aha pot val behseh jeh a damdoh jou lou a thi ahitai," atin ahile, sepai ho chu alunghang thei lheh uvin, nommo jong asa lheh uvin ahi. Jan in Sergeant le aloi themkhat ho chu khosung lang jon in ache uvin ahile, gate a chun sepai khat in ana kham in, "Lieutenant order um masang in koima napot thei lou diu ahi, na pass u jong ki cancel ahitai," atin apotsah tapon ahile, amaho jong lunghang thim tah in camp lang ahin jon kit tauvin ahi. Hiche jou chun Sergeant Tony kitipa chun aloi sepai ho chu map a kijih achena diu mun lhang khat avetsah in, "Hilai mun ahin Viet Cong tamtah ana um maithei ahin, hijongle amahon eihin kap masat tokah uva eihon jong thal ilha lou diuva order um ahi. Chule iche phat uleh khosunga numei khat imat uva ikipui diu ahi," atin ahile, Sergeant Tony thusei chu Max alungdong lheh in ahi. Aman jong aloi ho khat adong in ahile, aloipa chun, Sergeant chu atot hinte, hitia chu numei chunga inop nop bol thei ahipoi, atin ahile, Max in jong, totna hijongle hiche thu ho a chu totna jong bol angaipoi, atin ahi. Chomkhat jouvin Sergeant Tony lamkaina a Max le aloi sepai ho chu achena diu mun lhanglang chu jonin akipandoh tauvin ahile, khosung khat alhung tauvin ahi. Clark kiti sepai khat le Sergeant Tony chu insunga alut lhonin, kum 20 vel bep ding numei chapang khat hi ahin kaidoh lhonin ahile, hiche chapangnu nu chun kap pumin ataovin, kachanu sangin kei joh neipui uvin, atin, Tony keng chu atuh in ahile, Tony chun hiche chapangnu nu chu apeh lhu in, thil thupi, thil lentah aboldoh banga kipah tah a, nui puma hiche chapangnu chu adasasan apui teitei lhon tan ahi. Gal a konin thil umdan chu Max in amu in alungdong in atahsan thei pon ahi. Alungsung a chun, Pathen ipi ti hitam, sepai mi panpi ding joh in, khohelou chapang suhset dinga kipui mang jing hi ipi ti hitam, atin ahi. Khomi hon jong ahetauvin, ahivangin eikithat khante ti akichat jeh uva ima seipen aumpouvin ahi. Max in thil umdan chu apuna lheh in ahivangin ima abol thei deh pon ahi. Chuin numeinu chapangnu inkote koma chu agache in, ngaidam agathumin, sorry agatin ahi. Alhunna diu lhanglang jonin gamlah lampi a chun ache uvin ahile, Max jong Sergeant koma ache in, Sergeant, ithilbol u hi ipi ham? Ken atot kana hisah le thil dihlou tah khat iboldoh u ahitai, atin ahile, Sergeant Tony chu lunghang tah in, amasang langa khu chenlang Hazer kitipa chu ga cover in, atin amasang langa chun asol tan ahi. Tony kiti Sergeant pa hi mi lungthim gilou tah khat ahi. Chuin Max jong Hazer koma chu ache in, Hazer kitipa chu adong kit in ahile, Hazer in jong, Sergeant thilbol vang hi thil dihlou tah ahi. Hiche ho hi masanga patna chu ina bol diu ahitai, atin akile lang tah a nui puma ahin donbut in ahi. Max jong lunghang thim tah in, hiche ho lunggel thei chun sepai kahi nakiti u ham? Eiho hi amaho panpi dinga hung ihiuvin, numei suse dinga hung ihipouve. Army kiti chun mi ahuhdoh ding ahin, khohelou mi ho that ding ahipoi, atin ahi. Chomkhat jouvin mun khat na hin akichol uvin ahi. Max jong alung amon theilou jeh chun, Tony chu ipi dinga hitobang thil hi ibol u ham, atin adong kit in ahile, Tony chun, ama hi Yetcom party ho CID ahi jeh a kiman ahi e, atipeh in ahi. Max in jong, najou nasei ahi e, numei chapang khohelou ahibouve, atin ahile, Tony jong lunghang tah in chapangnu chu asama aman in, Yetcom CID ho ahin, inop nop u ibol thei u ahi, atin ahi. Max in Tony thilbol chu adoilou vangin, a senior ahi jeh chun imacha abol thei deh pon ahi. Akipandoh kit tauvin ahile, sepai dang ho chun chapangnu chu abag cheh u chu apohsah uvin ahi. Chapangnu chun kengkoh sandal kise louva kengkeuva lam ajot ahi jeh chun, ling le khao alhona ho chu akeng jong thisan apot in, abag pohna jong chu alel lheh jengin ahi. Sot thimtah ache jou uvin, mun khat na chun lou buh tobang in lui khat ana um in ahile, hiche in a chun akichol tauvin ahi. Hazel le Clark chu lampi ho gave lha dingin ache lhon in ahi. Max in jong chapangnu chu anaiphei in, don ding tui ape in, anunglang chu agah vet le abag pohna ho chu thisan ana pot leu in ahi. Max in jong athehpeh got le chapangnu chun aloi dang ho banga mi phalou ahisah jeh chun akap in ahile, Max in jong, amaho tobang kahipoi, naloi banga neigel in, atin alhem lungmong in akohna ho chu athehpeh in ahi. Max in aloi ho thilbol hi adoi hi beh in ahi. Sergeant Tony ahung in numeinu khut chu anung langa akanpeh in, Max kom a chun numeinu chu suse dingin aseijin ahile, Max chu lunghang tah a ahung potdoh in ahi. Sergeant Tony in jong chemkhat toh Max lol chu asuto in, Max masang a chun sepai ho chun hiche numeinu chu asuse tauvin ahi. Max chun apuna lheh in ahivangin numeinu pen gin, kikou gin, lhisoh puma ngai tilou chu bolthei dang aneipon ahi. Chomkhat jouvin jan ahung hitan ahile, Tony chu Max koma ache in, "Nang sepai nadoi hilou ham?" atin ahile, Max in jong, "Henge, ahivangin kaumna hi sepai lah ahipoi, gamsa lah ahi. Sepai in mi alungset in, mi apanpi in, mi asugenthei poi," atin ahi. Hitichun hilai mun a chun akhovah den tauvin ahi. Max le aloi ho hi ajotnau alhunna diu lhang chu lhung ana hi tauvin ahi. Lhang panga vadung khat a Viet Cong ho boat na hung kitol chu amu uvin, amahon jong imacha lo louvin buh langa chun ahung nung hung kit uvin ahi. Chuin Tony le aloi dang ho chu lhang chunga amaho panpi ding sepai dang hung um am ve dingin ache uvin, Max le numeinu bou chu adalha tauvin ahi. Aloi ho ache jou chun Max jong numeinu umna langa chun alut in ahile, numeinu chu ning khat na hin kicha tah a kap pumin ana umin ahi. Atahsa chu maha adimin ana dammo doh tan, akhosih doh tan ahi. Numeinu chun Max chu amu phat in chat jou lou sasan aning langa chun kap pumin akikhen phei jin ahile, Max in jong, "Kicha hih in, ken ima nalo ponge," atin, neh ding apen ahile, imacha nelou a gilkel tah a um ahi jeh chun, Max thilpeh chu ala in mingol banga ane jing tan ahi. Numeinu chun kap pumin, athil neh pumin, Max koma chun thu aseijin ahivangin, pao le ham akibah lou jeh chun, Max in numeinu thusei chu ipi ahi ahepon ahi. Max jong akigelin, iti jongle kahuhdoh tei ding ahi ti lunggel ahin neitan. Numeinu koma chun, "Hilaiya kona hi najamdoh loule natha tei diu ahi," atin ahi. Langkhat na Tony chun Clark koma, "Nang hi mingol lah a number one nahi e. Ipi dinga Max le numeinu bou chu nahin dalhah u ham? Chenlang gangtah a ani lhona gapuijin," atin, Clark chu Max le numeinu chu pui dingin asol tan ahi. Chuin Max in jong numeinu chu apolanga ahin puidoh in, ajamsah gu tan ahile, numeinu chu achanga ajam nom tapon ahi. Chuphat in Max in jong ahin jampi in ahile, lampi a Clark toh akitoh lhon in ajam thei lhon tapon ahi. Max le numeinu jong Clark chun Tony ho umna muna ahin pui tan ahi. Hiche muna chun Viet Cong ho agu a avet u ahin, numeinu chu ahung khugo tan ahile, Tony in jong Viet Cong ho chun numeinu khut gin chu jakhante ati jeh chun akam chu asip chah in ahile, Clark chun, "Eiho boina ding bep ahi, that ngal taute," atin, atha gu tan ahile, Max in thal chu ahin moh kap gin tan ahi. Viet Cong ten thal gin ajah phat uvin ahin kap uvin akikap to tauvin ahi. Hiche kah a chun numeinu chu train lampi a chun ahin jamdoh gu tan ahile, Tony in amu phat in aloi dang ho chu numeinu kap dingin order apen, numeinu chu hilai mun a chun akap lih tauvin ahi. Chomkhat jouvin helicopter ahungin Max le aloi ho chu camp langa apui tauvin ahi. Max chun hiche numeinu chu alunga aum jingin ahaimil thei pon ahi. Akigelin, "Thita jongle aphuba kalah tei ding, ama chunga thilse bol ho jouse jail a kalutsah tei ding ahi. Hoilai chan che ding hijongle kabol tei ding ahi," atin alung akigel lha tan ahi. Hiche phat chun camp alhun uvin, aloi dang ho kom a chun Tony ho numei chunga akhanset dan chu aseiyin ahile, Clark ahung kit in, hiche thu hi seilou a haimil dinga ahin seiyin ahile, Max chun, hoilai court na che ding hijongle cheng katin, hiche numei chapang nu phuba chu kalah tei ding ahi, atin Clark chu adalha tan ahi. Chuin Max chu officer khat koma achen thil umdan ho chu aseiyin ahile, imacha akana deh tapon ahi. Nikhat hi khomite panpi dingin ache kit uvin, agalmite toh akikapto nauva hi aloi sepai ho khat ahung thi tan ahile, Max chun aloi ho athipa chu aven, sepai chu hitia hi thi ding ahi. Mi panpi jeh a ihinkho chan ding ahi. Ei sepai jeh a khohelou mi gentheisah ding ahipoi. Tua thipa hi sepai ahi, atin aloi ho koma chu aseiyin ahi. Chujouvin captain khat koma Tony te thilbol chu asei kit in ahile, captain pa chun, hiche thu hi sei kit tahih in, haimil tan, atin ahile, Max in jong, hiche nu gentheina apen akikou gin ho chu iti kahai ding ham sir, atin ahile, captain pa chun, ken jong kasepai ho nat le genthei thoh a apen gin ho ken iti kahai ding ham. Amaho hi eima igam, i country a dinga natong ahiuvin, hiche thu ho chu hin pan kit tahih in, atin ahi. Langkhat na Tony le aloi ho chun athilbol u chu Max in sangtah lhut ding ahitai, mi lah a kijahcha ding ahitai ti ahet phat uvin, Max thana ding plan lunggel ahin nei tauvin ahi. Max thana dingin a room a chun bomb akam uvin ahile, Max in ahet phat in gangtah a ahung jamdoh in ahile, bomb pohkeh chun Max chu atongkha man pon ahi. Chomkhat jouvin Max jong mun chom a transfer amu tan ahi. Ache ding nilhah in bar sung a chun atouvin beer ho chu adon in ahile, captain khat ahung in, ipi nati ham, lungnom mo tah a natou ve, atin adong in ahile, Max in jong thil umdan ho chu aseipeh tan, kap pum in asei in ahi. Ajing in team dang ho hiche numeinu kithana mun a chun ache uvin, thil umdan ho chu aga kholchil tauvin ahi. Numeinu long jong chu lah louvin ana um nalai jin ahi. Tony le aloi ho chu athilbol khel jeh a court na achung thu tan dingin ahung um tan ahi. Court in amaho se chu khat khat na thudoh anei jou uvin, Tony chu kum 10 jail a um din asei uvin, Clark chu adam kumkho a jail a um din asei uvin, Herschel chu kum 15 jail a um din asei uvin, Tias chu kum 8 jail a um din asei uvin, hiti chun amaho chungthu chu athilbol khel jeh uva achungthu thutanna aum tan ahi. Chuin thusim chu abul a metro sung chu ahung um kit in ahi. Max in avet Asian numeinu chu metro a kon akum phat in Max in jong aga nungdel in a scarf kheh lhah chu ape in ahile, numeinu chun, ipi dinga nei chuti vet jing ham, kakilopi um ham, atin adong in ahile, Max in jong, henge, atin adonbut le numeinu chun, namang se hinte, atin nuipum in adalha tan ahi. Thusim chan chun akichai tai.